Kai, yawng hkra ngwi pyaw kabu gara a lu ai Hkristan dinghku bat laban rai nga u ga law. Tsawra nu wa hpung masha ni yawng hkra, Karai Kasang kaw na ngwi pyaw simsa ai kabu gara ai chyeju hkam la lu u ga. Okay, rai yang gaw, anhte Hkristan dinghku ngu ai gaw mungkan hta grai ahkyak ai rai nga. Karai Kasang gaw shinggyim lasha Adam hpe hpan ai, dai hpang e shi hkrai nga n mai ai majaw, shinggyim numsha Ewa hpe hpan ya lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a man hta dinghku de sai ni mu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang tsaw awng shawng gaw asak hkrung ra ai. Dinghku rai n lu de shi ai ramma ni mu, kaja dik ai ningrum ningtau, lungseng shan ja n ra tam la ga. Tinang mungkan ga ntsa hta kalang sha sa pra mungkan ntsa mara shakun shara n nga hkra, kaja sai i nga yang kaja sai, hkrak sai i nga hkrak sai hpe, anhte lata la nna, gun dinghku hpe gaw de sa wa ga, n chye lata yang Karai Kasang hpe lata shanu, akyu hpyi ap kau hpa n ra. Karai Kasang nang kyu hpyi da raw, Karai Kasang jaw ya lu ai. Rai yang nang kyu hpyi lagawn, na sha n mai ai. Kyu hpyi lagawn sai kaw nna gaw hkrup mara kaning re ai, Satan agung alau kaning re madu shang wa chye, dai majaw akyu hpyi nna lata la lam, lata la na lam mu rai nga mali ai re. Ya, anhte Hkristan dinghku ngu ai gaw, anhte kamsham ai hpung masha ni a matu mu, n kamsham ai ni mung dinghku de ra. Rai tim, anhte gaw kamsham ai hpung masha ni re ai majaw gaw, grau nna gaw e, Karai Kasang a shaman chyeju rai nga, madu jan lu ai ngu ai gaw, kabu hpa rai nga, madu wa lu ai ngu mu, anhte a matu kabu hpa rai nga ai. Dai majaw, anhte a sak hkrung lam hta dinghku de ai, Hkristan dinghku hta sak hkrung ai ngu ai gaw, anhte a matu grai ahkyak ai lam re. Shawng ningnan chya chyum ga langai hpe hti nna Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hkam la sa wa ga law. Npawt Nhpang laika daw kaba 1 daw kaji 27 hta gaw, shinggyim lasha hte shinggyim numsha hpe shi hpan da nu ai, nga na tsun ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 2 daw kaji 23 hta gaw, shaloi dai masha wa gaw ya masha ndai gaw, nye a nra hta na nra, nye a ashan hta na ashan rai nga ai. Dai majaw shi hpe numsha ngu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi gaw lasha hta na shaw la ai rai nga ai. Dai re ai majaw, lasha gaw tinang a kanu kawa hpe kau da nhtawm, shi a madu jan hte manoi nga na rai nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na mara ai, nga na Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Dai ni madu jan madu wa ngu ai gaw, lahkawng n re ai, langai sha re ai. Lahkawng de lahkawng pawng yang gade rai? Langai sha she rai law nga. Ai hkum rai ga le, tin sha n sharin ga i, lahkawng hte lahkawng pawng, langai hte langai pawng yang gaw, lahkawng sha rai lu. Rai nga, jaw ai hku masa hku sa ga nga yang gaw, langai hte langai pawng yang lahkawng rai nga. Rai timung, hkrung ai mungga masa hku, ndai hku tengman ai hku sa ga nga yang gaw, langai hte langai pawng timung, langai sha re ai. Dai gaw shan lahkawng re, n mai ginhka kau ai. Ya anhte shaning nnan du wa ten kun, Christmas ten kun, chyeju dum poi ten kun e, laga nkau mi galaw ai. Hpa ta nga yang, anum hte ala hpe ga tsun shingjawng shangun ai, ngai gaw n kam yu ai, ngai gaw n ra, kachyi byin yu ra ai. La ni ga tsun shingjawng dang jang, la ni kumhpa hpai sha mat wa. Anum ni ga tsun shingjawng na, num ni dang jang, kumhpa kaba a pyaw hka hpai sha mat wa. Kanum ni grau ahkyak ai, la ni grau ahkyak ai, n re, anum she grau ahkyak ai, n re law, ala she grau ahkyak ai law nga. Ga tsun shingjawng, dai hku na galaw ai. Dai gaw madu jan madu wa hpe jahka kau ya lam sha re nga i. Anum mu shi shara de shi ahkyak ai, madu wa mu shi shara de shi ahkyak ai i. Nye a madu jan mu ngai, nye a madu wa mu ngai. Langai sha re shan lahkawng hpe n mai ginhka kau ai, n mai garan kau ai. Dai majaw, madu jan she grau ahkyak ai law, madu wa she grau ahkyak ai law, ngu na lam n nga ai. Loi hkring num ni pawt wa na rai nga, kai le, nanhte la ni grau ahkyak ai nga yang, sha gawk rawng dat yu mu le, ma shan pawt yu mu le, sha shadu yu mu le, ma hkyi hkrut yu mu le, rai bu prawng hkrut yu mu le, nga yang chyip wa re lu. La ni e, nanhte ni e, dai majaw, tinang a madu jan ni hpe anhte la ni grau ahkyak ai ngu na galoi hkum tsun mu. Nanhte num ni mu a, ake, nanhte la ni hte anhte num ni grau ahkyak ai hkum tsun mu lu. Jahkring la ni san da pya wa na, rai yang, o, hpun tawng sa hpai u, hpun mu chye u. Nta wa ram na ja gun hpraw mung ta mu, nga yang chyip wa rai nga. Dai majaw gaw, nang grau ahkyak ai, ngai grau ahkyak ai ngu na lam n nga ai, i. Nye a madu jan mu, ngai sha re, i. Yawng gaw Karai Kasang tsun ai gaw, i, shan lakaw langai sha rai nga ai da, lahkawng n re ai da. Dai majaw madu jan madu wa ngu gaw, sim, maren sha re, shi hte ngai galoi mu maren sha re, tsawra myit hta maren sha re, i, garan kau na lam n nga ai. Dai majaw anhte n-gun dinghku hpe tinang a madu jan ni hpe chye tsawra hkungga na grai ahkyak ai. Anum ni mung madu wa ni hpe hkungga na grai ahkyak ai. Chyum laika kaw gaw, anum ni gaw la ni hpe hkungga na tsun ai. Bai na me ala ni gaw madu jan ni hpe chye tsawra na matu tsun ai. Dai majaw, dai ni tinang na madu jan hpe atsawm akawm tsawra ga, atsawm akawm tsawra jang, Karai Kasang dai n-gun dinghku hpe shaman ai chyeju jaw ya ai. Karai Kasang gaw nambat langai hkungran poi hpe Eden sun hta galaw ya ai. Nambat langai na dinghku dum nta hpe masha hpe hpa dai mung Karai Kasang re. Dai majaw, dai ni anhte dinghku de sai, Karai Kasang a chyeju re. Ndai madu jan gaw Karai Kasang jaw na ngai lu ai re. Ndai madu wa gaw Karai Kasang jaw na ngai lu ai re, ngu ai hpe dai ni anhte myit yu sumru yu nna, Karai Kasang hpe anhte ni chyeju dum nna, n-gun dinghku hpe gaw de na matu grai ahkyak nga ai re ai. Dai ni n-gun dinghku de wa shaloi, kalang lang grai myit ru na zawn e, grai myit htum na zawn e, baw pru wa. Dinghku ngu ai gaw, 400 ne taw nga le i, ga law hkat chye ai kalang lang, rai timung, anhte ni sharang ga, kalang lang anum ni ga htan ai zawn re, kalang lang tinang n ra hku galaw ai zawn re, ap rawp ai zawn re jang, grai wa kaya pawt mayu na zawn nga i, lapai hku a bye, lahkra hku a bye, kahtan hku a bye shu, nhka hku bai a bye shangun, bye nya, bye nya di, a bye na zawn nga rai nga. Rai timung, dai ahkying aten hta anhte grai hkam sharang ra ai. Dai ni la ni gaw, tinang a num ni hpe ta n du hkra shakut u. Tinang na madu jan gaw masha ni kasha re, tinang gaw madu jan wa tai ya, kashu kasha wa shangai shaprat ya. Dai majaw, kalang mi ta du man sai la gaw, anu ni hpe ta du na grai loi ai. Dai majaw, nampat langai kalang ngu ai grai ahkyak ai. Kade pawt mayu timung, hkrap mayu nga, ging hkrap la, sinda ahtum la hte di, tinang myit sadik kau ra, num ni hpe anhte ta n mai du shaman ai, ta du shaman ai la, chyeju n hpring ai. Num ngu ni gaw gawng kya ai ni re ai, num ni gaw n-gun kya ai ni re ai. Dai majaw, anum ngu ni hpe gaw, tsawra ai baw re i. Dai majaw, tinang a madu jan gaw Karai Kasang jaw da re ngu hpe anhte ni chye na hkawng hkrang na, tsawra jang, tinang hta Karai Kasang gaw shaman ai chyeju gaw anhte hpe jaw nga ai. Karai Kasang gaw hpa baw tsun a ta nga yang, 1 Petru laika daw kaba 3 daw kaji 7 hta e, dai hte maren lasha ni e, chye chyang ai hku hkan nna, n-gun kya ai hkumhkrang ngu ai numsha hte rau kanawn mazum nga u. Nanhte a akyu hpyi ai ga, gang kau ya ai n hkrum myit ga, nanhte hte maren asak a sali wunli akyu lu la na ni hpe zawn, shanhte hpe tsawra nga u, nga tsun ai. Dai ni nang na madu jan hpe a bye ai htawng ai, shingdu hku na htin htawng nyin kau dat ai. Nanhte akyu hpyi ga hpe Karai Kasang n madat ya ai. Nang hpa hpyi tim Karai Kasang shingdu gin kau ya ai. Dai majaw, dai ni tinang akyu hpyi ga hpe Karai Kasang shingdu n gin kau ya ai. Tinang a hpaga awng dang mayu jang, tinang a kashu kasha ni kawng za mayu jang, madu jan ni hpe anhte ni tsawra ra ai, hkungga ra, hpa na hkungga ra ta? Aw, an wa ni a kanu rai nga ai, ni a kasha shangai ya ai, ma ni a kanu rai nga ai, ngu nna atsawm hkungga u. Karai Kasang gaw shaman ai chyeju bai jaw ya na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Tinang a n-gun dinghku a matu kaja di hkra, anhte ni asak hkrung ra ai. Lai wa sai 2012 ning hta USA a ra lata poi kaba hta, Obama gaw masha taw wa taw tsa masha law law a man hta shi ahkyak ai ga langai mi tsun ai. Shi a baw tsun a ta nga yang, ngai lai wa sai shingning 20 ning daram hta, grai gam kaja ai masha langai mi hku nna ngai nga lai wa sai. Hpa majaw nga yang, ngai grai tsawra ai nye a sumtsaw wa, ngai shi hpe hkringran la na ngu yang, shi hkraw ya ai. Karai Kasang kaw na kumhpaw kumhpa rai nga i dai. Dai majaw da, ngai hkringran la na ahkang lu la ai majaw, ngai grai gam kaja ai, nga na tsun ai. Dai ni lam ma anhte rai yang chyawm gaw, Karai Kasang kaw na chyeju lu la ngu na ga, Obama wa gaw gam kaja hku na tsun ai i. Kaja wa nan shi dinghku de ai, shi dinghku de mat wa, hpang e Obama gumsan magam tai mat wa, shaloi shi gaw ndai Inhpyu daw White House kaw e nga na ahkang, dai kaw nga ai. Shaloi gaw shi a madu jan mung, gumsan magam ni kaw nna First Lady byin wa. Shi gaw gumsan magam jan tai sai hte maren, uhpung uhpawng shagu masha law law, uhpung uhpawng gaw gumsan magam Obama jan hpe shaga la nna, ndai zawn na me e, hkaw tsun hpawng galaw ai kaw shi hpe jai lang ai. Shaloi shi gaw a baw tsun a ta nga yang, Obama jan gaw galoi ma tsun shagu, ngai gaw ma lahkawng a kanu rai nga nngai, ngai gaw ma lahkawng a kanu rai nga nngai, nga na galoi mu shi gaw dai hku tsun ai. Lani mi na ahkying aten hta, shan lahkawng dinghku de ai 20 ning hpring wa, 20 ning hpring wa shaloi shi gaw ndai lu mu gun ret masha yawng mayawng mu ai internet Twitter ntsa gaw hpa baw tsun a ta nga yang, shi madu wa hpe shakawn shagrau ai ga tsun ai. Nye a madu wa Obama gaw, da, nye a madu kaja dik ai madu wa re, kaja dik ai sumtsaw re, kaja dik ai manang re, Ma hkan nau ni a matu grai hkrak ai kawa re, grai chyeju dum ai yaw, ningwa e, I love you, nga na, dai hku na shakawn shagrau ai rai nga ai. Dai ni, ndai zawn shim lum ai, tsawra myit hpring ai kun dinghku hpe gaw, gumsan magam lata la na hta, ndai zawn ai dinghku hpe grau lata la na gaw grau mai nga ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, anhte ni yawng gaw, gumsan magam n mai byin ai, gara hku mung anhte n lu tai ai, rai timung, anhte kun dinghku a kawa mai tai ai, dinghku a ningbaw ningla, dinghku a gumsan magam ni anhte mai tai nga ga ai. Dai majaw dai ni, tinang a madu jan ni a ntsa hta kaja dik hkra asak hkrung u, tinang a madu wa ntsa hta kaja dik hkra asak hkrung u. Dai hku galaw lam gaw, tinang a kashu kasha, tasin mi sat hta shaman chyeju hkam la nna, ndai prat hta mung, nga mu nga mai ai chyeju, sumsing lamu hkawt hku mu, hpaw na hkam la na lam rai nga ai. Dai ni anhte kun dinghku pyaw na ngu ai gaw, ja gumhpraw gade mi lu yang lu ga, dinghku pyaw lu na ngu gaw, n mai byin ai. Nang bungli 10 hpe mari lu na, ja gumhpraw lu timung, n pyaw lu ai. Htingbut htingra eka hkying hku mari na nga timung, ja gumhpraw gade lu timung, n pyaw lu ai. Anhte kun dinghku hpe nyam shangun ai gaw, dai mungga, Yesu Hkristu a tsawra myit re. Dai majaw, tinang a sumtsaw ni, shing rai tinang a madu jan ni hpe Yesu Hkristu a tsawra myit hpe jaw nna, anhte asak hkrung na grai ahkyak nga ai, ngu nna me n-gun jaw mayu ai re ai. Dai majaw, tinang a tsawra myit gaw, madu jan hpe tsawra lam hta n mai yawm mat ai, madu wa ntsa hta tsawra myit n mai yawm mat ai. Mahkawn shabrang prat prat gaw, shanap hka she sai hkra mata ai rai nga, manu mana mata, dinghku de sai kaw na, sudu, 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 hpa shi, n ra n rawng a ni, shamyet shanat hkum rai yu, nga i. Moi mahkawn prat hta gaw, ta sha kadoi sha timung gup hte ta ni sai ni chup shaw kau ya, akat dinghku de ai hpang e gaw, ningla nang gaw chyu rawng re nga naw, lai ya rit nga. Ta ntu ni lai lau le nga, nanhte ni nga, dai zawn n byin na matu dai ni, tinang madu jan hpe anhte ni tsawra ra nga ai. Karai Kasang gaw tsawra na matu tsun da hte maren, kaja wa nan tinang na madu jan ni hpe anhte tsawra nna, tinang asak hkrun lam hta kaja ai hku nna gawgap ra nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Tinang a kun dinghku hpe tsawra myit hte lakawn lanawn ra ai. Ya, asak nawk kaji ai dinghku langai mi gaw, madu wa gaw asak 9 ning, madu jan gaw 19 ning rai nga, shan akawng dinghku di ai shaloi, shadang sha langai hkam la lu ai. Lani hte lani ma dai kung galu kaba wa, mungcyu jawng sa wa, jawng sa wa shagu hta, madu wa galoi mung nta na madu, shi na madu wa galoi mung ta mara na kasha hpe akyu hpyi ai. Ma kawa nga jang, ma kanu akyu hpyi ai. Shan nu wa ni yawng nga jang, shan nu wa ni lahkawng masum hkrum rai na ma hpe ta hte baw ntsa mara na akyu hpyi ai. Jawng sa wa sana re yang, ma na ta, hka hka wa sha la yu, wa pup ga ta gaw, a pup ya, kanu ma na ta gaw pup ya, ma mu kanu yan kawa na ta gaw a pup ya. Jawng sa wa sana nga jang, a pup da lata hkang hpe kasha na jawng htawng pa gaw htu bang dat ya ai da. Shani jawng kaw du ai shaloi, ma dai kanu yan kawa hpe dum ai shaloi, hpa galaw a ta nga yang, dai htawng pa hpe galoi mung wa manam ai da. Oh, nye wa hpe grai dum ai, nye nu nye wa ta hkang na gaw htu bang da ya, ngu ai hte wa manam ai. Tsawra myit ngu ai gaw dai hku lakawn lanawn, tsawra myit magyep kap hkap ra ai dai ni. Tinang a kasha jawng sa na dang gaw, hka wa sha, wa sha, wa kyu hpyi ya ga, wa rit, wa rit kyu hpyi ya. Awa nga jang, kanu hpyi ya, anu sha wa rit, nu kyu hpyi ya ga, ma jawng sa wa ra sai. Awa ni jaw dat, ta ni manam dat ya i. Dai hku na tsawra myit madun ai. Shana rai jawng, i wa sai nga jang, wa tau la ai, wa tau la nna woi kasup ai da. Woi kasup na shat ni woi jaw sha, hka ni shin ya nna, shana yup ra shang, kyu ni woi hpyi, re na chyum laika ni woi hti nna woi yup wa ai da. Woi yup wa ten hta tim ma hpe mahkawn ni hkawn dan ai da, mamu ni hkrai dan, chyum laika na Yawsep a lam ni, Dawi a lam ni, Shawlumon a lam ni, Yesu Hkristu a asak hkrung lam ni, ma hpe mamu ni hkrai dan na masap shayup ai da. Oh, dai ni dai zawn anhte galaw ra ai, ma dai ni mungkan ntsa hta dan hkung ai masha tai wa ai, galu kaba wa ai wa tai wa ai. Hpa majaw nga yang, kanu kawa nan Karai Kasang a mungga hte woi sa i, mungga hte atsawm sha woi galaw majaw, dai wa gaw mungkan hta dan dawng ai wa tai wa ai. Hpa majaw dai hku galaw ta nga yang, nambat langai hta tsawra ai majaw re i, nambat lahkawng hta lit nga ai majaw re, nambat masum hta lit nga ai hpe dum ai i, n galaw n mai, Karai Kasang jaw ya kashu kasha, Karai Kasang jaw ya dinghku re hpe dum ai majaw shi galaw ai lam rai nga ai law. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung i, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte tinang a kun dinghku hpe bau maka ra ai. Kashu kasha lu wa dan hta ma ni hpe ta dun nna, woi hkawm ra ai. Wa sha, wa sha wa rit. Ning nu ai de ma na lapai maka ta jum u, ning wa ai de ma na lahkra maka ta jum u, lam kaw woi hkawm, lahkawng yan dun na woi hkawm, ma gade she pyaw ai lam woi hkawm na, moi mui ni hkrai dan, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra lam ni tsun dan, Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la lam tsun dan, Karai Kasang n ra ai magam bungli n mai galaw lu yaw, ngu nna ma ni hpe tsun dan ra. Dai hku tsun dan jang, ma dai gaw, wa kaba wa ai hkying aten du hkra lam n yit ai. Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 6 hta, shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi lam n yit na ra ai, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni tinang a kasha ni lam n dam yang, lam n dam mayu yang, ma ni hpe atsawm agawm sharin ya na matu grai ahkyak ai. Anhte Chyum laika kaw ai Timohti a lam hpe mu lu na re, ga shaka ningnan hti ai ni, Timohti a lam hpe atsawm sha lu hti na re. Timohti a kawa gaw Grik masha re ai. Dai kun dinghku kan dang n bung ai kun dinghku rai timung, tsawra myit hpe madung tawn da na dinghku hpe chye tsawra ai Hkristan dinghku n rai tim pyi naw gaw n rai ni, kawa gaw Grik masha rai tim pyi gaw, Grik masha ni a kangka ai tsawra myit hte dinghku hpe woi de. Dai ma, kaba wa shaloi myi man pa wa ai. Madung gaw, ndai Timohti a kawoi dwi gaw, Yuda masha rai nga. Rai timung, shi gaw Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai majaw, shi a kasha hpe Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hkringhtawng jaw ya hta n-ga na, lai kashu, Timohti hpe du hkra garan ya ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai ni anhte dinghku na kanu kawa ni e, tinang a kashu kasha ni hpe, ndai Timohti a kawoi dwi zawn nna makam kri dung ai sutgan ma ni hpe jaw dat na grai ahkyak ai. Ya nkau kanu kawa ni, lamu ga hkau-hting hkaw na ngu manu mana lu ai, hti n dang hkra lu ai, ja gumhpraw hpraw nga yang mung wan gade nga lu ai, ma ni hpe lamu ga garan ya, sutgan garan ya, dai ma ni tinang na hkum tinang n chye galaw sha mat sai, tinang na hkum tinang hkang dang mat sai, gumhpraw ma wa jang kanu kawa hpe maw nga na mi gaw n nga, hka nu, hka wa, si wa ten du hkra tim hka, hka, hka nga. Dai majaw, dai ni kashu kasha ni hpe atsawm agawm sharin ra ai. Nang mungkan ga na sutgan law law jaw dat na hta, mungkan ga na ja gumhpraw ni law law jaw na hta, kashu kasha hpe Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam jaw dat na grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam sharin ya jang, dai ma kanu kawa hpe n chye kam mat sai. Karai Kasang hte hkawm sa chye ai. Dai ni mungkan ntsa hta dinghku de ai shaloi, kashu kasha ni myit n su yang, dinghku gaw baw krin nan nga re lu, wa, sak pyi kadun jat ai gaw, gumhpraw lama mi lu yang mung, ya mi hpai maw, hkyi ya bai nga, TV mung hpai maw, gumhpraw sumpu n hpai mat wa, nta na nhtu jagang pyi wa sha tawk ai nhtu pyi n ngam, yak hpai maw wa, gade ram yawn hpa rai, kanu kawa ni a sak kadun ai gaw, grai yawn ai gaw, dai zawn n byin na matu, tinang kashu kasha hpe mungkan sutgan garan ya na hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam sharin ya u, makam hkringhtawng atsawm sha kasha hpe jaw dat u. Dai lam gaw kashu kasha ni n hten sai. Matsan timung, nawhpu wa sha tim, chyinghkrang katset ai sha timung, ma ni myit su jang, kun dinghku hta grai pyaw asak galu ai. Awa, anu, nu yan wa hpe grai tsawra yaw, nu yan wa sak grai kaba wa sai majaw, muk hpu sen, myi shagun jaw dat ai, n-gun rawng wa baw sha re lu ngu na tsun yang, kanu kawa ni, yi, nye kasha ni myit su la ma ai law, nga na kanu kawa ni grai myit pyaw ai. Matsan timung, kashu kasha ni myit su jang, kun dinghku lu mai pyaw ai. Dai ni ja gumhpraw gade lu timung, kanu kawa ni kashu kasha ni hpe aten n jaw, mungga de n hkawm sa jang, dai kun dinghku galoi mung pyaw lu na n re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta kashu kasha ni galai shai na matu gaw, kanu kawa ni hta grai ahkyak ai. Mahte laika daw kaba 12 daw kaji 33 hta ning nga tsun ai. Dai hpun kaja nga ai hte de a asi mung kaja nga ai ngu mu, shing n rai, dai hpun n kaja nga ai hte de a asi n kaja nga ai ngu mu. Kaning rai nme law, hpun hpe gaw tinang a asi hte chye ginhka nga ai da, chye ginhka lu ai da. Dai ni, maklang hpun ndai kaja n kaja, gara kaw yu da, asi kaw yu ai. Re n re, ndai maihpang hpun kaja n kaja, gara kaw yu da, maihpang si kaw yu ai. Maihpang si gaw maihkawng nang sha n mai. Dai ni kashu kasha ni mung, maihkawng hkawng ai ni grai nga, maihpang si gaw rai nga, tim n mai sha ai ni grai nga. Dai ni ndai mung, masha gaw rai nga, ma gaw rai nga, tim n mai sha kashu kasha ni grai nga. Dai majaw, dai ni ahpun langai kaja n kaja, asi kaw yu ai zawn, dai ni anhte dinghku kanu kawa ni kaja n kaja, hkrak n hkrak, byin n byin, Karai Kasang hte hkawm sa n sa gaw, gara kaw yu na ta? Dai ma wa hpe yu ra. Dai ma wa gaw anhte ni mu nga ai. Dai ma myit su jang, kanu kawa grai byin ai ga rai sai. Dai ni nang mungkan ting hpe tara hkaw yang hkaw ga, mungkan shingrup na, mungga hkaw tsun yang hkaw tsun ga, mare shalang ukta gumsan magam ni galaw yang galaw ga, na a kashu kasha ni hten tsang yang, alaga sha re. Na a madu jan nang hpe n hkungga yang, alaga sha re. Na a ma ni nang hpe myi man shaka yang, alaga sha re. Dai majaw, sasana ngu gaw kun dinghku kaw na hpang ai. Kun dinghku kaw na hpang ai. Ya, ga shaka dingsa, Npawt Nhpang laika daw kaba 6 hte daw kaba 9, shi lapran gaw hti ai shaloi, ndai Noa a asak hkrun lam hpe mu lu na re. Karai Kasang gaw mungkan ga de yu ai shaloi, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai masha n nga ai. Noa sha Karai Kasang hte hkawm sa, Karai Kasang n san na masha langai mi hpe shi mu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Noa hpe shaga la nna tsun ai i, ngai ndai mungkan hpe kashin kau sa na, sha-u sha-ing kau sa na. Dai majaw, sanghpaw li galaw u, ngam nga masha ni hpe mu, myit malai lu shangun mu, sanghpaw li galaw shangun mu. Hkaw tsun ai magam bungli galaw, kadai madat ya hpui, Noa mana, lamu ga lagang pyi ma ga sang me, hpa baw sha-u sha-ing, gara hku mai byin na law, he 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 he, nga na, mayan mahtaw na lai, a sapoi a sawng na lai. Noa gaw yaw shaning 5 ning hkaw tsun re, shaning 50 ning hkaw tsun re, shaning 120 ning tup shi hkaw tsun re, mungkan ting sha-u sha-ing na lam tsun ai, kadai madat ma ai. Rai timung, hpang jahtum e, mungkan ning n galai shai tim, shi kun dinghku galai shai wa ai. Shi kun dinghku dum nta masha ni yawng hkra, dai sanghpaw li kaw shang nna, hkye hkrang la lam hkrum ai. Dai ni nang hkaw tsun yang, mungkan ning n galai shai, n galai shai ga, na htingbu mi n galai shai, n galai shai ga, na kun dinghku galai shai jang gaw, mungkan shinggrup na tara hkaw wa hta, mungkan ting hkaw tsun hkawm wa hta nang grau nga ai, adika gaw kun dinghku rai nga ai, kun dinghku grai ahkyak ai, kun dinghku gaw shawng galai shai nna, asak hkrung jang, kun dinghku gaw ngwi pyaw ai lam, kabu gara lam, anhte lu la wa ai. Dai majaw dai ni, nang kaja i, n kaja i, na kasha hpe yu da, mai hkam man ai, dai ni nkau, bungli grai galaw, Karai Kasang hpe tsawra ai lam gaw tsun nga, Karai Kasang amu grai galaw hkau, ma ni hpe aten lu jaw wa, hka ma ni gaw kanu kawa tsawra myit n lu la jang gaw, grai hten wa, hpa baw byin wa ta? Kanu kawa tsawra myit n lu la ai kashu kasha ni, i, galoi mu, myit hta hkam sha lam ni nga wa, tsawra myit ai lam shanhte n chye ai. Dai ni kanu kawa tsawra myit lu la ai kashu kasha ni, shabrang jet jet, mahkawn jet jet hte dinghku lu de ai. Rai tim, kanu kawa tsawra myit n lu la ma ni gaw, tsawra myit a lam hpe manu n chye shadan ai. A, nye nu nye wa wa me ngai hpe atsawm tsawra ai gaw n rai. Ra num langai hpe sum tsaw tawn nna, dai wa hte yup kau ta, bai kabai kau ta, langai bai yup, bai kabai kau ta, anum kasha ni ala law law hte yup hkawm mat wa, mahkawn jet jet re de, nawku jawng kaw hkungran lu ai masha n nga mat wa, shabrang jet jet hte nawku jawng kaw hkungran lu ai masha n nga mat wa, dai ni, nawku jawng kaw shabrang jet jet, mahkawn jet jet lu hkungran ai ngu gaw, n nga masai. Lahkawng yan jet, n nga masai. Mun mi kaw na pyi langai nga kun, n chye. Shabrang wa jet yang, num wa n jet taw na kun, num wa jet yang, shabrang wa n jet taw na kun, shan lahkawng raw n yup tim pyi gaw, de shawng la sum tsun ai yup ngut sai hkrai. Grai law gaw, num wa mu jet ai, la wa mu jet ai, hkrum na ngu gaw, hkying mi hkum tsun mun mi hta langai mi grai yak mat wa ai. Dai gaw hpa na ta, kanu kawa tsawra myit mungga n lu la ai majaw, rai nga ai. Dai majaw dai ni, kanu kawa tsawra myit lu la ai kashu kasha ni gaw, myi man n shalaw ai. Nye nu nye wa ngai hpe tsawra ai zawn, ngai mung masha ni a kashu kasha hpe tsawra ya ra ai. Masha ni a kashu kasha hpe ngai manu shadan ra ai, ngu ai myit hte rawng nna chye tsawra wa ai. Dai majaw, kanu kawa tsawra myit lu la kashu kasha ni shabrang jet jet, mahkawn jet jet hte hkungran poi lu shang ai. Dai ni, kanu kawa tai nga ni kashu kasha ni hpe, tsawra myit law law lu jaw hkra jaw ga, kun dinghku hta ahkyak dik gaw, tinang a kun dinghku dum nta masha ni re. Ngai gaw sara kaba Doctor Yung Ji Chu a lam hpe hti ai shaloi gaw n-gun grai lu ai hku rai nga ai. Shi gaw nnan daw hta, shi gaw sasana magam bungli grai galaw ai majaw, kun dinghku gaw aten n lu jaw wa. Oh, shinggat de pru hkrai pru hkawm, pru hkrai pru hkawm, madu jan hpa baw byin wa ta, mana langai hte bung wa. Madu wa shang wa sai nga jang, lapai na hkap tsun, nang gaw dinghku a kawa nga na aten gaw n lu jaw. Dai hku hkrai anyum, madu wa madu jan tsun na ra na wa yup taw nga, bai pru hkawm mat wa, aten n lu jaw wa, lani mi na ahkying aten hta, shi na madu jan n hkring mat wa da, kanu she n hkring mat wa da. Shaloi shi a kani shaga la, grai Yung Ji Chu tsun yu, nang nye a kasha hpe la da gaw, hpa na la tawn ta? Tsat yuk shalai na matu i, ta ni ngai hpa baw rai nga n ta? Ngai nye a madu jan, ma ni lu lu, sha na matu ja gumhpraw ra n rawng hkra ngai jaw ai, nga na tsun ai. Nang dai hku na matu la tawn da re i? Nye a kasha gaw na madu jan n re i? Na madu jan hpe aten n mai jaw i? Kani atsawm sha sharin shaga ai da, shaloi madu wa bai myit yu, aw, rai nga ai, nga na, shi a galaw ai magam bungli hpe hkying kau ai. Dai majaw, dai shani kaw na sara kaba Yung Ji Chu shi a asak hkrun lam hkying kau ai. Gara hku hkying kau ai ta nga yang, nambat langai, Karai Kasang hpe anhte kun dinghku dum nta masha ni aten jaw ra ai, shi hpe nambat langai baw tawn da ra, nambat lahkawng, Karai Kasang jaw ya kun dinghku madu jan ma ni hpe shawng aten jaw ra ai, shanhte hpe jaw nna, jaw ngut ai hpang ai she, magam bungli, sasana magam bungli, shinggan bungli galaw ai da. Dai ni anhte grai ahkyak ai, ya na ramma ni gaw, Miwa mung hkan ta kung hkawm mat wa, Singkapu hkan ta kung hkawm mat wa, bungli galaw hkawm dum nta wa yang, hpa baw byin ai ta? Kawa ngu ni gaw kasha ni hte shaga mayu ai, kawa ngu ni gaw kasha ni aten la mayu ai. Aw, nta htawng pa pyi wa kabai kau ta, maidang byin lu dung shi yang shinggan de, jau law hkawm mat wa, wa mare wa mat wa. Hka taw nang gaw nta lang lang sha wa, kanu kawa hte aten jaw ra. I, kanu kawa ngu ni gaw kashu kasha ni hpe tsawra ai majaw, aten la mayu ai rai nga, dai majaw dai ni, nanhte ma ni nta du wa shaloi, tinang a kanu kawa hpe aten jaw u. Tinang a kanu kawa ni gaw nanhte du wa yang grai kabu ai. Nanhte aten jaw ai lam hpe kanu kawa ni grai myit dik ai. Dai zawn sha dai ni, ala ngu ai ni mu, bungli kyin ai, Karai Kasang bungli, Karai Kasang bungli nga ma ni hten za na lu. Bungli kyin yang kyin u ga, magam bungli ngu na hkyak ai, nambat langai ahkyak dik htum gaw, Karai Kasang hpe aten jaw ai, Karai Kasang hpe baw tawn re. Nambat lahkawng gaw, Karai Kasang de ya dinghku hpe shawng aten jaw ra. Shi hpe shawng aten hkru hkra jaw u. Ra n rawng hkra, tsawra myit hpring hkra jaw, dai aten kaw nang lu jaw ngut ai hpang she, shinggan bungli galaw. Na kun dinghku sasana gaw n galaw, shinggan hte grai galaw jang, dinghku hten wa jang, anhte asak hkrun lam hta yawng mayawng hten za wa na re, sum hpa kaba ni anhte byin pru wa na re. Dai majaw, anhte asak hkrun lam hta Karai Kasang hkrung ai mungga hte kun dinghku hpe kaja dik hkra gawde lu na matu gaw, anhte kaw grai ahkyak nga ai lam rai nga ma li ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Pen na anhte num ni gaw la ni up hkang ai npu gaw anhte nga ra ai, n nga mai. La ngu ni gaw Karai Kasang shinggyim Adam hpe hpan da rai nga ai. Pen na num ngu ni gaw la ni a garep nra na shaw la na hpan da re. Dai majaw gaw, madu wa ga hpe si si re na, madat na, hkan nang hkan sa na grai ahkyak ai. 1 Timohti laika daw kaba 2, daw kaji 12 hta kaning nga ta nga yang, numsha gaw sharin shaga na hte, lasha hpe up na gaw ngai n hkraw nngai, shi gaw azim sha nga u ga, ta. Dai ni tsawra ai kanu num ni e, tinang a madu wa ni hpe sharin shaga na matu hte up na matu, Karai Kasang n hkraw ai da lu. Num ngu ai ni gaw, madu wa hpe madi shadaw ya ai, pawn ndai hku, pawn ba ya lam sha re. Up na lam, sharin shaga na lam galoi hkum myit. Karai Kasang gaw, la ni hpe up hkang na matu, dai hku re na authority ahkaw ahkang jaw tawn da re. Dai majaw, tinang a madu jan ni hpe mu, madu wa ni tsawra ai zawn, madu jan ni madu wa hpe madi shadaw ya lam sha re. Dai majaw, la ni hpe up hkang na lam n mai. Ya nkau num ni, madu wa ntsa ga gak gak nga ni nga, dinghku hpe woi awn mayu ni nga. Karai Kasang gaw num ni up na matu ahkaw ahkang n jaw, dai ni num ni up hkang ai majaw, num ni a majaw, dai ni hpa baw ta shi, Adam, Ewa a majaw, Ewa a majaw hpa baw byin wa ta nga yang, shinggyim masha ni yubak nga rai de hkrat mat wa. Dai Ewa a majaw rai nga, num ni, la ni jahkring mi yit re hte, htaw, Satan a kunglau ai, lapu ai kunglau ai, kaw ai kalang dat nan dai hku re na, shi hkrat sum mat wa lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mu, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw, ala ni hpe up hkang shangun ai. Dai majaw, ala ni a ga hpe ngai madat ra ai, ngu ai hpe nang hkan nang hkan sa u re, ndai kun dinghku gaw, ngwipyaw ai, kabu gara ai, shaman ai chyeju Karai Kasang gaw tutnawng ai bai jaw ya na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai ni num ni up hkang ai majaw, nawku hpung tsang aye mat wa ai, lahkawng masum, byeng rap re ni grai nga ai. Num ni up hkang ai kun dinghku galoi n galu kaba ai. Num ni up hkang ai kun dinghku hpe Karai Kasang n shaman ya. Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw ai ngu kun dinghku hpe jaw ai. Kadai ta? La ni a baw Hkristu re n re, num ni a baw gaw la re. Kun dinghku a baw gaw la ni, la ni a baw gaw Hkristu. Dai majaw Karai Kasang gaw shaman ai shaloi ndai hku na, hpyep shi u dat ai zawn shaman ya. Dai majaw dai ni, anhte kun dinghku de wa shaloi, madu wa ga hpe anhte ni madat mara hkan nang hkan san na, tinang a asak hkrun lam hta Karai Kasang tsaw awng shawng ai hku, anhte kun dinghku hpe gawde na matu grai ahkyak ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni tsawra ai nu wa ni e, dai ni tinang a madu wa hpe anhte ni grai tsawra ra ai. Ya anhte Chyum jawng law malawng gaw ndai family theology sharin wa, shaloi gaw anum ni hpung up tang na matu grai hpyi shawn wa ai. Kalang mi, manu mana rai na, zuphpawng kaba galaw ai shaloi, anhte hkalup hpung kaw na zuphpawng kaba rai nga, Guys kaw galaw, kayin num hpung up ni shaman jang la ni yawng yen pru mat wa. Dai rai nga, dai majaw dai ni anum ngu ni gaw n mai shaman ai, num ni ngu gaw shaman na ahkaw ahkang n nga ai. Shaman na ngu gaw Karai Kasang kaw sha nga i, Karai Kasang gaw la ni hpe shaman na ahkaw ahkang bai jaw ya ai. Lama wa anum ni she mai shaman na rai yang gaw, Rebekah shaman sai gaw, num ni mai shaman ai majaw she madu wa Isak shaman ai rai nga. Hka, lama na anum ni she mai shaman yang gaw, Rebekah gaw shi a kasha Yaku hpe shi shaman dat ya sai gaw, kawa gaw, o, Esau hpe shaman ya u ga. Shi n mai shaman ya, shaman chyeju shi kaw n nga majaw she, htaw, shi a madu wa Isak kaw na kasha Yaku grai tsawra ai majaw, wa lagu la shangun ai rai nga, shaman chyeju grai lu mat wa sai dai. Re n re ni? Dai majaw shaman na ngu anum ni kaw n nga ai. Ya, anum ngu ai ni gaw madu wa ni hpe madi shadaw ai lam sha re. Ya, nawku hpung Chyum laika teng hti yu mu, nanhte ni anum hpung up n nga ai. Ya, dai majaw anum ni gara hku chye pa ta nga yang, dai gaw Yuda ni, Israela amyu masha ni, Yuda ni num ni hpe dip da ai majaw rai nga ai. Karai masa amyu myu bai gyin shalat la nna, hpung up n mai tang yang, mai tang hkra tsun ai. ni nga, gara hku mung Chyum laika gaw anu amyu hpe hpung up dang na n hkraw ai. Ya laga denomination ndai Zomi Baptist Church ni e, ndai Zomi hkalup hpung gaw num hpung up ni nga, rai timung shanhte n shaman ai, shanhte hpe sari lu jaw ya, ningtau hpung up gaw na da ma, n shaman shangun ai, poi daw n jaw shangun ai, dai ni gaw nga ma ai. Ya nkau mi num ni poi daw jaw, num ni shaman, kaja nga yang gaw n htat htuk ai rai nga, hpa baw tsun ai ta, Karai Kasang ngu gaw i, numsha gaw sharin shaga na hte lasha hpe up na gaw ngai n hkraw nngai da, shi gaw azi masha nga nga u da, Karai Kasang n hkraw ai da, la kasha ni ntsa nga na, la kasha ni hpe up na, hpung hpe up ai ngu gaw la ni up ai baw she rai, num ni up ai baw n rai. I, dai majaw, num ni gaw hpaji chye wa jang, ginwang amu madu mai galaw ai, ginjaw amu madu mai galaw ai, nang hkung kyang jang gumsan magam tim galaw, rai timung, wenyi de seng wa jang, nawku hpung de seng wa jang, ala ni galaw ai baw re. Hka anum ni gaw kashu kasha shangai shaprat nna, madu wa ni hpe madi shadaw ya, nawku hpung kaw tara hkaw sara ma hku na, mungga hkaw tsun ai hku na gaw mai. Ta lata she mara hkra hkra rai na, shaman na ngu ga, gara hku mung n mai byin, le nawku tsin npu kaw e, bungla baw ahpraw hpraw n rai, asak 60, 70, 80 ning dung nga, hka nang num hpung up re nga, 30 ram, 40 ram nang ning a shaman ai, htat htuk a ni, n htat htuk ai gaw, Chyum laika ga shaka ning nan ning tam ya, num ni hpung up galaw na lam n tsun ai. Ala ni hpe she Karai Kasang gaw hpung up galaw na matu, i num langai sha lu ai wa, si si rai ai wa hpe galaw na matu dai hku tsun ai rai nga. Dai majaw hpung up ngu ai gaw ala ni galaw ai baw re, gara hku mung n htat htuk. Hka, nye a madu jan gaw hpung up sara ma, shana tup ngai kam ai hku ngai hte, nhti nhtang woi yup kaw na hpang jahpawt ngai hpe bai shaman, nawku jawng gaw bai shaman, gara hku mung n htat htuk. Shata lang de na, Baptist hpawng hkan e, kyu sa hpyi ya hkawm n htuk, ma bai gun bai shaman n htuk, dai majaw num ngu ni gaw hpung up galaw ai baw n re. Num ngu ni gaw kashu kasha shangai shaprat nna, madu wa ni hpe madi shadaw ya, nawku hpung kaw karum shingtau ai magam bungli nga jang ram dik sai. Nawku hpung kaw hpung up galaw na ta mara, baw mara na matu n mai ai, ndai gaw Karai Kasang n hkraw ai. Dai ni, num ni dai ram Chyum laika hta, ndai Chyum laika hta gaw num ni hpung up galaw na lam n rawng ai. Dai majaw, lama na ngai gaw num hpung up lu hkra byin mayu ai nga jang, ndai Chyum laika hpe nang n mai hkan sai. Ndai Chyum laika na wora shinggan kaw na nang na laika yin shala la na mungkan kaw na bada langai bai nang, bada ji langai bai nang hpaw la na dai shaloi galaw, ndai Chyum laika hkan ga nga yang, Chyum laika gaw num ni hpung up n mai galaw. Gara hku mung n mai shaman ai, gara hku poi daw jaw na, madin taw. Kai hka tung dik ai gaw nang num hkalup hkam ya na nga yang, nang gara hku di na, yawng a yai maw wa na, kai gala kaba ni san, gara hku mung n mai. Madi shadaw tara hkaw sara ma ram nga jang gaw, grai hkrak sai re. Dai majaw dai ni, num ngu ai ni gaw la ni npu hta si si rai nga na, karum shingtau na, kashu kasha shangai shaprat na, madu wa hpe karum shingtau na, nawku hpung kaw chyum jawng yu wa jang, tara hkaw sara ma galaw na, karum shingtau ai ndai ram nga jang, grai ram ai re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ya nkau mi gaw, anum hte ala ngu gaw langai sha re, hpa num ala ngu na tsun na lam n nga ai, nga na tsun ai ni nga ai. Dai ni kun dinghku kaw chyawm ai tsawra myit hta hkum sai shan langai sha re, nang hte ngai gaw nye a tsawra myit Hkristu hta langai sha re ai, nang mung ngai, ngai mung nang re, rai timung, wenyi hpai, wenyi bai sai ya, wenyi de gaw up hkang ai lam gaw la ni up hkang ra, nawku hpung kaw mung la ni up hkang ra re, ngu nna chye na shangun mayu re ai. 1 Timohti laika daw kaba 1 daw kaji 13, 14 gaw, kaning rai nme law, Adam hpe shawng e hpan da nna, dai hpang e Ewa hpe hpan da nu ai. Adam chyawm gaw hkalem hkalau e n hkrum ai sha, dai numsha mahtang hkalem hkalau kau e hkrum nna, tara tawt lai ai hta hkrat wa ai da. Ndai numsha gaw hpang e hpan ai timung, lapu a hkalem hkalau gaw hkrat sum mat ai re. Dai majaw num ngu ni gaw up hkang na lam n nga ai. Numsha ni e, tinang madu wa hkang ai hku hkan nga u, dai gaw, dai madu a man e sut nga ai da. Dai ni num ngu ni gaw madu wa a up hkang ai kata kaw hkan nang hkan sa na nga ra. Dai kun dinghku hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ra. Dan ngu na la ni mung, tinang madu jan hpe dang sha na matu, kajet kachyaw na matu n re. O Karai Kasang jaw ra ni madu jan gaw, ngai na hkum sai shan sha re, i na lagaw yu nu hpe nang mahti ai ra ai n ra ai. Dai zawn sha na madu jan hpe nang hpa mu, tinang hkum hte maren tsawra ra ai. O, na madu jan hpe nang ga shaga yang, atsawm akawm shaga u. Ya nkau mi, kun dinghku de sai ni asak 40, 50 pyi rai sai, kun dinghku de 20 ning, 30 ning, ma nga yang dap 20 she grup sai. Tinang a madu jan shadu ai shat si mai hpe mu ai nga, kalang mi tsun ai ni, nga ni naw nga re lu. O, ma mung kashu kasha mung dap 20 she grup hkra shangai tawn da ya, shamai shadu yang hpa baw tsun na ta? Aka ka ka si mai ntsin gaw nde de shalaw na wa, jum hka she hka, o, nang hkrai lu gaw, nang hkrai abak gaw, nga na pawt ai ni nga, mu ai nga, kalang mi mun shagrau ga ni grai nga. Dai ni tinang a madu jan hpe galoi mung shagrau, ayi, ningnu e nang shadu sep mai, n mu tim mu ai ngu tsun u, grai mu la ai law, grai nyam la ai law, grai byin ai ni madu jan gaw, ningnu gaw grai ra mai ngu na shagrau, anum ni dan ngu shagrau yang grai pyaw ai i, nang byin n tsun na, mu mu mai grau shadu jaw na rai nga, gumhpraw gaw nta ma tsa gaw lu, kani gaw lu, re n re ni, madu jan hpe shagrau ga hkaw la, ngai myit n tsun, shamai wa ndai galoi mung ndai chye shadu jaw, ndai sha chye shadu jaw, ngai grai n kamsham wa ngai, kalang lang gaw nga shan mung shadu jaw yu rit ai, supyung mung pyu jaw yu rit ai, wa lagaw mung shadu jaw yu rit ai, dan la, dan e la ni hpe wa gwi nna shapyaw jaw mu. Galoi mung mu ai lam n shakawn sha, gumhpraw gaw n wa tam jaw, wa shan sha mayu ai, nga shan sha mayu ai, hkyi gaw panau law nga tsun ai nga, dai hku n mai ai. Madu jan ni hpe gaw tsawra ra ai. Aw, masha nye kasha wa ngai kaw madu jan wa tai ai, nye kashu, ngai na kashu kasha shing ngai ya ai, hkungga ra i, atsawm agawm hkungga jang, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw na re. Madu jan hpe chye tsawra ai wa gaw, kun dinghku gaw nga mu nga mai hkam la ai. Dai ni kun dinghku gaw gali ga law ngu gaw kadai kaw mung nga ai rai timung, dai hpe anhte chye na ra. Ungdi katsing mayu ai zawn ngu hkam ra, kalang lang gaw nang nbwi si ngu ndi de law tawng mayu ai hta gaw hkam sharang ra. Wa hte krit num ni hte ga law hkat num ni nkau mi gaw, manu mana n hkru ai rai nga, la ni a ntsa up mayu, la ni a ntsa hta, tinang hta, tinang madu wa zawn n re, manang zawn zawn n hkungga ni nga, dai hku n mai. Dai majaw, dai ni ala ni hpe naw hkum tsawra mu. Ala ni hpe tsawra lam latsa shadang kaw na hkun sha tsawra mu, matsat shi gaw hkungga mu. Dai hku rang grai ahkyak ai, num ni naw tsawra ladu lai jang n tsen wa, num ni naw n tsen yang dai dinghku n ngang hkrit ai. Num ni n tsen na, azep hkrai azep, azep hkrai azep jang, ala ni pawt n du wa, i hpaw wa, shingdu de kwan chyi wa, wa, madu jan naw azep ai hkrum jang n kam na jang, shinggan de tam sha hkawm mat wa. I la ni n tsen jang gaw, num adup ai da. Dai ni, tinang a madu wa hpe n tsen ai myit naw hkum rawng mu. Madu wa ni mung, num ni hpe n tsen ai myit naw hkum rawng mu. Atsawm agawm, i n tsen ai hpe tsen hkra, kaja hkra, atsawm agawm hpe yaw la, atsawm agawm hpe jahtuk la nna, madu jan ni hpe chye tsawra hkra, anhte tsawra ra ai. Na madu jan hpe tsawra ai lam gaw Karai Kasang hpe tsawra lam rai sai. Na madu wa hpe tsawra ai lam gaw Karai Kasang hpe tsawra lam rai nga. Na madu jan hpe pyi nang n lu tsawra, Karai Kasang e, ngai nang hpe grai tsawra nngai law, nga dai masu ai lam sha rai nga. Dai majaw, tinang madu jan hpe tsawra ai lam gaw Karai Kasang hpe tsawra ai re ai. Aw, Karai Kasang e hpe tsawra ai ni madu jan re, ngu hpe nang atsawm agawm tsawra jang, dai kun dinghku galu kaba wa shaman chyeju lu la ai. Madu wa ni hpe atsawm agawm madi shadaw ya u. Anum ngu ni gaw kun dinghku a npawt nhpang foundation re ai da. Ya nkau mi grai mu ga, madu wa ntsa sadi grai dung ai. Madu wa hpaw pyan maw tim laga la bai n la mat ai. Ma ni hpe sha yu kaba ai. Dai ma ni mung kanu kawa hpe bai tsawra ai. Myi man pa wa ai. Ma ni kanu hpe grai chye tsawra mat ai ni nga. Nkau mi gaw, num ni gaw nkau mi jaw lawn hkawm. Madu wa myit su timung, grai na ga lu. Madu wa gaw shinggan pru mu ai sai nga jang, tinang a hkungran yup ra gaw laga la hte mara hkat taw nga. La dai wa mu da, o, ngut hkra la, la na hka kau da nna, wa wa mat ai. Dan ai ni nga, dai hku n mai galaw, hkungran ai yup ra gaw san seng u ga nga chyum laika n tsun ai ni, tsun ai. Dai majaw, hkungran sai yup ra gaw san seng ra. Hkungran ai yup ra gaw awu asing yang chyeju n kanan ai. Dai ni lungseng hpaga ga ni, ja hpaga ga ni, nse nsa galaw, num kaji shalaw ai ni galoi, lungseng n pawk sha. Lungseng gaw san seng ai re ai majaw san seng ra. Tinang a madu jan ntsa sadi dung ra, madu wa ntsa sadi dung ra, dai kun dinghku hpe she Karai Kasang gaw lungseng pawk sha na ahkaw ahkang jaw ya. Karai Kasang e, ngai hpe lu su shangun rit, aja pawk, aja law law lu shangun rit, lungseng pawk sha shangun rit, dai lu jang htam shi law law bang na, nawku jawng gaw kap yan na, grai kaja hku na nga na nga lungseng pawk sha shangun wa jang, u, num kaji lana mi shi hte yup kadat, manu mana rai ni nga, kai n kawng za mat wa. Dai majaw kun dinghku a ntsa e sadi dung nna tinang a prat hpe gaw gap na matu gaw Karai Kasang ra sharawng awng nga ai, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga de n-gun jaw ra ai, madu wa ni hpe i, anhte hkungga ra ai. Ya ngai gaw grai n-gun lu ai langai mi nga ai. Shi na, shi gaw hpung sarama madu wa gaw yu yu taman normal re ai. Madu wa gaw, htingbu wa sa de, ningnu e ya ngai htingbu gan sa na nngai, ningnu e ya ngai hka sa gan ja na nngai, ningnu e ya ngai hkauna gan sa na nngai, du wa jang mung, ningnu e bai du wa sai yaw, ningnu e ya ngai manang nta na bai du wa sai yaw nga. Ga, dai kun dinghku simsa dik ai, pyaw dik ai yaw gaw ye, chyeju mu grai she byin nga. Dai ni anhte mung, ning wa, dai gan sa na nngai, du wa jang, ning wa bai du wa sai, ning wa ya ngai dai ni gat naw gan sa ra tai nga, ning wa sa sa na yaw. Wa jang, ning wa bai du wa ni a gade she pyaw n re i? Gara de sa madu jan hpe mung n tsun, gara de sa madu wa hpe mung n tsun, gara galoi ten wa re n chye, galoi ten wa yup ai re n chye, yup ra shang n bung, shat sha n bung, dai kun dinghku chyeju n byin ai. Dai majaw yup ra shang bung ra ai, shat sha bung ra ai. Dai ni ya na ma nkau mi gaw, kasha magam gaw, tsi sara bun tsi htaw de, tsi gawk de jau jau sa mat wa, tsi rung de jau jau sa mat wa, Makaw wa gaw English speaking sharin, sara ma galaw, shat sha nbung langai mi zai, soi ni soi, nkau mi shap sha ni shap sha, kanu yan shat sha mi na shat sha hkrum na mi grai ya, dai hku n mai. N lu yang n lu hkra, shat sha hkrum hkra, anhte galaw ra. Dai hku galaw lam gaw, tsawra myit hpe kahkyin gumdin ya i, shat sha ten hta mai bawng bang ai, wa sha, wa sha magam, dai ni nang hpa galaw na kaning rai ta? Wa sha ma kaw, nunu, wa sha ma di, atsawm sha, dai hku tsun ai. Dai gaw grai kaja lam rai nga, dai bawng ban ai shat wan gaw, shat woi gaw bawng ban ai lam gaw, Karai Kasang grai ra ai lam, myit hkrum ai lam re. Dai ni kun dinghku ngu ai gaw, kashu kasha ni, kanu kawa ni, shi shara de shi nga nna, chye hkungga jang, Karai Kasang gaw anhte hpe shaman ai chyeju jaw ya. Dai kun dinghku gaw myit n hkrum jang, Karai Kasang chyeju n jaw ai. Dai kun dinghku gaw makam langai sha nga yang, nga mana loi sha re. Dai majaw dai ni, makam masham gaw kawa la wa hang nga yang, dai kun dinghku kanu num wa n madi shaw yang, alaga sha re. Dai majaw num ngu ni gaw ngang ra ngu dai rai nga. Npawt nga jang, n dung galu wa jang, n kadang ai. Npawt n ngang jang, n dung galu jang, galau mat wa. Dai ni la ni gade myit n su tim pyi gaw, num ni npawt ngang nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga jang, galai shai wa. Teng nga yang, anhte wa gaw moi nga yang gaw, n galai shai ai masha rai nga. Tsru mu lu ai, kani mu lu ai masha rai nga. Rai timung, nu gaw Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai majaw, akyu hpyi ai, nu a makam masham a marang anhte wa galai shai mat wa ai. Dai ni kanu num ni grai ahkyak ai. Kanu num ni ngang jang, kawa la ni n nga ai. Dai rai nga. Tinang madu wa hpe atsawm agawm madi shadaw ra, ya nkau ni num ni, madu wa ni hpe, tinang a shangun ma, labu palawng hkrup shangun ma hku mu ai ni nga ai. Ya buga hpung langai mi kaw na hpung up sara wa tara hkaw nga yang, madu jan a hpung shang wa ra ai. Shaloi gaw, hpung chyum ra ai. E, nye madu jan hte rai nga ai, ngai mungga nu hkaw shangut sai nu, nga na mungga, Chyum laika hkum ba kaw na wa mat ai ra. Madu jan ngut dik hkra ru ai ga rai nga. Madu wa gaw hpung up sara, nawku dinghku hpawng kaw mungga hkaw nga yang, hpung sat wa jang, kalang dat nan lu yang lu hkra wa mat ai. Madu wa hpe madi shadaw ai, madu manu mana amying hkya sha, dai kun dinghku gaw chyeju n hkan ai, dai ni dai hku anhte n mai byin ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ngu na me, n tsan ai myit anhte kaw n mai rawng ai. I, Ga Shagawp laika daw kaba 21 daw kaji 19 hta e, aput angun nna azep ai num hte rau nga na hta, zaibru jang e nga na gaw grau kaja nga ai da. Nau azep ai num hte nga na n pyaw ai. Ke, nau azep ai num hte nga na malai, lai shawng ta gaw, manu mana jan ja ai gaw, awng min ta na nlung pa hkan ai kaleng nga gaw, grau pyaw ai da. Nau azep ai num hte nga yang n pyaw ai da. Dai ni nau azep ai num gaw sadi ra ai i. Nang nau azep jang, na madu wa nang hpe n yu ra wa. Yu yang madu jan zawn n mu wa, nta na woi kanu zawn, nta na gwi kanu zawn mu wa. Nau azep jang n kam sai gaw, nang hpe yu yang mu, nau azep, madu jan zawn n rai, tinang mayu wa ten hta mu, n kam, madu jan hpe n kam wa, le mahkawn shinggan na, lingmai kagat tan dat, myi man mani sumsai, dan jang ke de hpang kagat nang mat wa. Dai majaw, tinang a madu wa ni, tinang hpe n tawn kau da na matu, galoi mu la ni man ai si si rai nga ya ra ning wa. Warit warit sha saga, dung dat u. Ara tinpyi naw gaw ma ni a man n mai ga law hkat ai i. Ma ni a man hta ga law hkat jang, ma ni myit kaji wa. Kanu kawa ni grai tsawra hkat jang, u, ngai mu, nye nu nye wa zawn, ngai mu, grai tsawra hkat na re, ngai mu, la lam yu wa ngai, nga wa na ra ai. I, dai majaw, atsawm agawm tsawra hkat mu, atsawm agawm tsawra hkat mu, mala shada grai ga law hkat mu jang, tinang grai tinang sharang kau. Hkrap mi a gawk de wa mayun hkrap kau, ngut jang ma ni n nga jang shaloi gaw, nan a kaw nga shaloi sharin hkat mu. Ma ni man ai ngu gaw, ga ja pyi n mai shaga hkat ai, ga ngwi ga pyaw hte shaga hkat, ga ngwi ga pyaw hte nga ra. Ya, ngai gaw Umati buga hpung kaw na hpung up sara jan wa hpe grai n-gun lu ai. Jahpawt mi ngai bungli a majaw Umati buga hpung hte du maw wa shaloi, shi a madu jan gaw, grai pyaw ai nsen hte she shaga nga ma ni na matu, awa, nga nga, shi a madu wa hpe awa nga shaga, ma ni a matu shaga ya rai nga, dai grai kaja lu, grai kaja lu. Nkau mi na gaw, e la ra, e ding la ra, e jahkung gam, e maran gam, e maran naw, lahpai naw nga shaga i madu wa ni hpe. Ya anhte a kanau, ya anhte na kanau hpe madu jan gaw, gara hku shaga yang ma mung gara hku hkan shaga, anhte kanau rai yang gaw, shi a madu jan hpe shaga yang gara hku shaga, gara hku hkan shaga. Dai gaw, ma ni hpe sharin ya lam rai nga, dai majaw ma ni hpe hkungga ai hku na ya, awa ma ni na matu awa ngu na shaga ya. Dai hku shaga lam gaw, grai kaja grai hkrak ai lam, ngwi pyaw dik ai lam re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni, ngai anhte wa gaw anhte nu hpe, ningnu nga shaga, kalang mung n na yu ga ai, rai tim kalang mi gaw na ga i, dai gaw ngai hkunlam hkawm na wa yup ai. Dai jahpawt ai mi yup jan law kau hku rai nga. Awa mi yup jan law nga dai jahpawt, rai yang he. Awa gaw, anhte hpe ningnu, ningnu nga, grai grai na ra ai i. Kanu, tinang a, kanu kawa ni shanhte shada ningnu, ningwa nga shaga yang kashu kasha ni grai myit simsa, grai pyaw rai nga. Dai hku rai nga, ya dai ni du hkra an nau ni a anu gaw, amying gra gra nga galoi n shaga ga ai. Ngai hpe rai timung, nu sha ma tsaw, nu sha ma tsaw, kanau hpe rai timung, nu sha di la shaga ai. Dai ni an nau ni, mala shala, hpyang ai n lawm ai i, anhte kanau nga yang mung, shi de shi nga ai. Grai ra hku ngu tsun dan na, hkyi ya, kani ya, n byin ai re i, shi de shi, dai hku na atsawm agawm nga wa. Dai majaw dai ni anhte grai ahkyak ai, anhte mare kaw na shi sakse hkam, oh, ngai ya hte chye ai da. Ngai kasha law law lu ai kaw na ngai nye a dingla wa hpe ngai ma yawng a mying gang na n shaga ya ai da. Ara kawa e, ara kawa e, ngu na sha tsun. Ya dai, mara sha kawng za mat wa ai, nga na tsun ai. Dai ni nanhte kashu kasha ni hpe mu i, nunu a wa e, Madi a wa e, atsawm agawm ma ni a mying gang na shaga ya u, dai ma ni kawng za na ra ai. Dai ni, mara kawa e, ara kawa e, ara kanu e, nga jang, dai ara sha kawng za mat wa, re n re ai. Nunu e, nunu a kawa, nunu a kanu nga jang, nunu sha kawng za na ra. Ma manga nga yang ma manga a mying gang na shaga ya u, dai gaw kawng za na lam re, ngu nna chye na shangun mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan dinghku de ai, tsawra nu wa hpung masha ni, dai ni mungkan ntsa pyaw dik ai gaw dinghku chye de yang rai sai. Dinghku chye de lam gaw mungkan ntsa pyaw dik ai lam re. Dinghku kaw n pyaw jang, ngarai hkrat ai zawn nga hkam sha ai. Kashu kasha ni myit su nna, kashu kasha ni hte pyaw pyaw nga jang, sumsing mungdan kaji kaw nga zawn nga pyaw re law. Dai majaw, dai ni tsawra myit hte kashu kasha ni mu, kanu kawa hpe hkungga, kanu kawa ni mu, ma ni hpe tsawra na, atsawm agawm paw maka dat, shaloi dai kun dinghku pyaw ai chyeju hkam la lu ai. Kashu kasha hpe sheng mareng adup zingri abyen re kashu kasha ni galoi kanu kawa hpe n yu ra, n hkrit ai. Kanu kawa adup dat ai zawn, kanu kawa hpe pyi chye abyen wa. Dai majaw ma ni hpe sharin ai gaw mungga hte sharin ra. Wa sha e, Karai Kasang n ra bungli n mai galaw yaw, dai gaw Karai Kasang n ra bungli re lu, Karai Kasang hpe hkrit ra lu na sharin u. Ya dai ni nanhte a man gaw nanhte grai sharin shaga dat ai. Nanhte nawk koi, nanhte nmu dak su jawng sa maw jang, hpa byin wa ta, lu lat masai gaw, shaloi gaw, nanhte nmu gaw, tsa lu mayung lu, kani lu mayung yu, kadai num hte yup mayung yup, kadai la hte yup mayung yup, dai hku rai sai gaw. Dai hku n byin na matu, Karai Kasang n ra ai bungli n mai galaw lu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra, Karai Kasang hpe hkungga shaman chyeju lu ai, atsawm tsun dat shaloi gaw, nang n mu ai nawk koi tim ma dai myit su mat sai. Aw, ndai bungli gaw Karai Kasang n ra ai. Aw, ndai bungli gaw Karai Kasang n ra ai, ngu hpe dum mat jang, dai ma gaw galu kaba wa nna, anhte a asak hkrun lam hta kaja wa nan, ngwi pyaw ai Hkristan dinghku, galu kaba wa dinghku ni, anhte byin tai na re, ngu nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai re ai. Dai majaw, Hkristan dinghku hte seng ai mungga hpe hpang kalang bai matut na sa wa na re. Shaloi ma anhte hpe hkam la sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Rai wa, anhte na yi hkying hkup mi pyi du wa sai majaw e, mungga grai galu wa yang, nanhte tam yu nga wa n hten. Dai majaw, dan na Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndaram yu wa n-gun jaw ai re. Na kun dinghku hpe tsawra u, na kun dinghku hpe tsawra a lam, Karai Kasang hpe tsawra a lam re. Na kashu kasha ni hpe kaja dik hkra bau maka u. Na kashu kasha hpe bau maka shaloi Karai Kasang n ra ai bungli hpa baw re ngu ni hpe tsun dan, Karai Kasang hte hkawm sa ra ai ngu hpe tsun dan u. Nang ja gumhpraw gade mi lu yang lu u ga, dai ma gaw mungga makam n lu mat wa jang, nang gaw maw nga baw galoi n nga, hka hka nga baw sha rai na re. Hkang num langai mi, ja gumhpraw grai lu ai. Masha ni a kasha ni hpe mung n gawn n sawn galaw ya ai. Jaw ang ai made n jaw ai. Dai hku na shangun sha, kashu kasha ni hpe gaw, grai alu lai, alu lai, dai ni kanu kawa ni alu grai lai ai ma ni, ngai hkawng si byin mat ai. Ma ngu ni hpe tinang alu lai shangun ai baw re, Karai Kasang alu lai shangun ai baw re. Dai gumgai dai hpa baw byin a ta? Si wa na mahka shi a nshang kaw zaw si ngu sumpu mi noi tawn ta? Gumhpraw grai lu wa ban kat hkawn ai grai bang tawn ta? Shaloi kasha ni kanu kawa, shi na kanu, katsi rung kaba kaw du sai, si sa na re, naw n hkam sa na re nga na shaloi hpa baw ta? Ma ni kanu kawa hpe tsawra na wa n re, dai kanu hpe tsawra na wa n re, hpa baw ta? Amwi garan na matu wa, o, yang hkra, garan tsaw si kashun, n rai, ban tsa u ni, gumhpraw gade rawng ai ni, amwi gara ngai hpe gara kaw jaw na, gara kaw jaw na, ra kaw jaw nga garan. Pyi si wa maw yang kanu ni hpe dai hku amwi wa kashun, ka sa kadun ai gaw. Dai majaw dai ni, mungkan sutgan garan ya na hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga makam, garan ya na gaw, anhte kaw grai ahkyak nga ai. Dai majaw Karai Kasang hkrung ai mungga hte kun dinghku hpe gaw gap yang galu kaba wa ni byin tai na re, ngu nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndaram yu wa n-gun jaw re. Na la mat ai ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sagalung pawng ya na nngai. HOSANNA1145 re, Hosanna 1145 ngu nna ka bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.